بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьамсара мехкахой. Тахан вай цига ахӀлул бидаӀ болаш, Даьла Элчан никъ бита а бита, صلى الله عليه وآله وسلم, е тилбенна болча наьха никъ хьа а хержа лелаш цхьа тоаба я-кх: الوهابية النابتة الحشوية المبتدعة. Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, ший хьадисашка бийца а бийца, тӀеххьара заман чу боагӀа болаш а тоабаш я, سفهاء الأحلام, хьаькъалаш доацаш, хьаькъал чура дӀадихьа а хургба уж. Даим кераста нахаца оагӀув болаш, бусалба нахаца моастагӀал хургда цар. Бусалба наха керастал тӀатехкаргда цар яхаш, пайхамаро бийца болаш бола Даьла моастагӀий ба-кх, вайна бӀаргагуш ба уж. ТӀаккха ахӀлу суннах болаш бола цхьа Ӏалам сагагара, дикача сагагара, шоай дегӀа безама, иблисо мерзаьча дегӀа безама тара йоацаш цхьа Ӏамал нийсъелча, цох куфр хет царна, цох бидӀат хет, цох хьарам хӀама хет, цох ирча хӀама хет. ТӀаккха иштта къамаьлаш дувц цар. Тахан вай ГӀалгӀай мехка, тахан 21-гӀа май да, аз ер къамаьл дӀадеш йола ха, кӀиран ди да ер. 2023-гӀа шу хьалха даь къамаьл дий хьогӀ аьнна хетадоацаш ях аз. Вай цига ГӀалгӀай мехкара боккха болча Ӏаламнаха а волаш, беркате Ӏаламнаха а волаш, Ӏилмангахь кӀоарга а волаш, Ӏалам саг ва-кх Албаков ИбрахӀим. Са воккха вола даь-веший воӀ волаш, со Албаков Мухьаммад-ТӀахӀир ва. Азхарера хьалха дийша баьнна цӀабаьхкача Ӏаламнаха а волаш, дӀа мазлум йолаш, шахӀида йолаш, Самира, вай беркате йиша, цхьа Даьла моастагӀаша зулам даь дӀайоллача метташка гаш Ӏочуларца ялсмала гӀоргйолаш йола саг ма йий. ТӀаккха бусалба сага шафаӀат, мазлума шафаӀат, шахӀида шафаӀат, берий шафаӀат, хатта хьадисашка хӀама ма дийцадий пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха цу метташка бусалба наха даӀват деш, дог хьадоастаденна, шайх ИбрахӀима къамаьл даьдар-кх бусалба наха, Ӏатифи долаш дола къамаьл, Ӏилми долаш дола къамаьл, иршади долаш дола къамаьл. Даьллахь, укхунна зерате дахкар, укх метташка дуӀа дар, шафаӀат дехар, тхона дуӀа делахь Даьлага алар, декхар да вайна, хьакъ да вай, яхаш йолаш йола оагӀонгахь. Цу ахӀлу бидаӀ волаш вола цхьа Даьла моастагӀчо аьннадар ширк да. Ширк да алар ширк ма дий, хӀана аьлча Ӏамал машруӀ хилара иттифакъ да уммата. Нусусаша дагардаь варгвац хьо. Цох хьадоагӀаш да. Салафи, халафи Ӏамал из дагардаь варгвац хьо. Яц тӀера ахӀлу бидаӀ болчар, е ахӀлу сунна болчар. التوسل والاستغاثة машруӀ да, мандуб да, суннат да, إن شاء الله, вай дукха белгалдаьд, цунах къаьстта Дала аьннадале, цар уж хаттараш хьаоттарах белгалдергда вай. ВаллахӀи, цар дена лаьхьа хулаш хьатӀабехаргба вай. Цар хьадисашка къамаьла мах бацар. ХӀана аьлча имам ШафиӀийчо йоах, رضي الله عنه: من يظن أنه يسلم من كلام الناس فهو مجنون. ТӀаккха наха шийх хьадеш дола къамаьлах кӀалхарваргва-кх ше аьнна хеташ вола саг ма Ӏовдал саг ва, йоах. ХӀана аьлча варгвац хьо кӀалхар. قالوا عن الله ثالث ثلاثة. Даьла кхоъ ва яхаш багӀа ераш, йоах цо. وقالوا عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ساحر ومجنون. Кхыметтел Даьла Элчанах, дий хьона, хьа дӀабихьа саг ва, хьаькъал дӀадихьа саг ва, тилвенна саг ва, мозбуунча ва яхад цар. فما ظنك بمن هو دونهما, кхычарах аргдац мотт хьона тӀаккха. Аргда дер. ТӀаккха фу де деза Ӏа цу къамаьла? فكلام الناس مثل الصخور، إما أن تحملها على ظهرك فينكسر، وإما أن تبني بها برجا تحت قدمك فتعلو وتنتصر. Ши никъ ба хьона, йоах ШафиӀийчо, хӀара хьа мел дийца долаш дола муш сага, мунафикъ сага, мубтадиӀа, Ӏовдал сага къамаьла хьо жоп дела отте, Ӏа кагвергва хьо цо, кхертӀарга дехкача хьисапе. Ӏа когашта кӀал Ӏотехке Ӏа цар къамаьл, гӀала хьалакхаваргва хьо. Цар дийца долаш дола къамаьл-м мах болаш дола къамаьл дац. Бусалба сага хьакъ лакхдоаккхаш дола къамаьл мара дац. ШоллагӀа, истигӀасат дар суннат да. Имам Рамалечун цхьа жоп деш воаллар со. Лоацца имам Рамали, Шихабуддин Рамали, шайхул-ислам, шайху шшафиӀийя фи Ӏасрихи, 957 году дӀакхалха, Шамсуддин Рамалечун да, Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами, хатибу Ширбини, Шамсуддин Рамалечар шайх, сахьибу НнихӀая, сахьибул МугӀни, сахьибу Тухьфа, вовза-кх вайна из. Цунга дӀахетта, къамаьл цун фатавашка хьадоагӀаш да. Цун воӀо Шамсуддин Рамалечо хьагулдаь. Укхунга хьахетта, Ӏодешаргда вай ер. سئل رحمه الله عما يقع من العامة من قولهم عند الشدائد: يا شيخ فلان، يا رسول الله، ونحو ذلك من الاستغاثة بالأنبياء والمرسلين والأولياء والعلماء والصالحين. فهل ذلك جائز أم لا؟ وهل للرسل والأنبياء والأولياء والصالحين والمشايخ إغاثة بعد موتهم؟ وماذا يرجح ذلك؟ Укхул открыто дӀахаьтта хаттар хургдац. Цудухьа деш аз ер. Ва, молла, йоах цо. ХӀанз цхьабола нах ба дӀа хало кхаьчача, орца кхаьчача: «Ва, устаз, орцагӀа вала. Ва, Даьла элча, орцагӀа вала. Хьалаца дӀа хьайба, соцаде дӀа машен. ДӀатӀаваккха со наькъа тӀа, юхадаккха дӀа сона тӀадоагӀа зулам», оал цар. Бокъо йий цар из ала? Хьарам да из, хьанал да из, мег из, мегац из. Байначул тӀехьагӀа пайхамарашта, овлияашта, шухӀадаашта, Ӏаламнаха гӀо де лургдий? Хьалахьа цун жоп мишта да. فأجاب رحمه الله بأن الاستغاثة بالأنبياء والمرسلين والأولياء والعلماء والصالحين جائزة. Хьалахьа. Пайхамарашкара орц дехари, Ӏаламнахагара орц дехари, овлияашкара орц дехари, боккхий солихьинашкара орц дехари мегаш да бусалба дингахьа. وللرسل والأنبياء والأولياء والصالحين إغاثة بعد موتهم. Пайхамараши, овлияаши, элчарчии байначул тӀехьагӀа орцагӀа ухаш ба дийна болаш санна. ХӀана? لأن معجزة الأنبياء وكرامة الأولياء لا تنقطع بموتهم. МуӀжизат яхар обычно Ӏадатагахьа хьона делаш доацаш, необычно хьахулаш дола хӀама да-кх. ДӀайоалаш яц уж байначул тӀехьагӀа. Бусалба нах да вай. Овлияа карамат дӀайоалаш яц. أما الأنبياء فلأنهم أحياء في قبورهم يصلون ويحجون كما وردت به الأخبار. Аллахь цу мишта йоах. Пайхамараш-м каш чу дийна ба, йоах. Ламазаш деш ба, хьажцӀа ухаш ба. Иштта йоах цо. Сахьихь долаш хьадоагӀаш пайхамара цӀерагӀа къамаьлаш да из, иштта долга. وتكون الإغاثة منهم معجزة لهم. ТӀаккха цар орц цар муӀжизата дакъа да. والشهداء أيضا أحياء شوهدوا نهارا جهارا يقاتلون الكفار. А шахӀидаш дийна ба, Къуръано хӀама йоах, шахӀидаш дийна ба. ШахӀид веннав яхар Къуръан харцдеш ма вий. Хийла гӀазоташ деш боахкаш бӀаргабайна моттигаш я. وأما الأولياء فهي كرامة لهم. Овлияаш тӀаккха царна караматана Дала денна хӀама да из. А вай ахӀлу суннах дий, хьал мишта я укхо. فإن أهل الحق على أنه يقع من الأولياء بقصد وبغير قصد أمور خارقة للعادة يجريها الله تعالى بسببهم، والدليل على جوازها أنها أمور ممكنة لا يلزم من جواز وقوعها محال، وكل ما هذا شأنه فهو جائز الوقوع. Хьажал, йоах укхо. АхӀлу сунна мел бараш барт тайна ба, из тхьовра пайхамара муӀжизат хила йиш йолаш, мел йолаш йола хӀама Даьла вели карамат хила йиш йолга. Цар из хьадийха дале а, деза. Цхьаккха а запрет деш хӀама дагӀац, из хинна хилар хьахайташ, Къуръан чу хьадоагӀаш да Марем пайхамара къиссат а, да Ӏумар ибн Хаттаба, Абу Бакр заман чу асхьабашта нийсденна йолаш йола дуккха уж караматаш Ӏоювц укхо. Цудухьа Рамалечун жоп да. Цудухьа ШафиӀий мазхӀаба жоп, Хьанафий мазхӀаба жоп, Ахьмад мазхӀаба жоп, Малик мазхӀаба жоп, Пайхамарашкара, овлияашкара, шухӀадаашкара орц дехар, царга шафаӀат дехар суннат да аьнна да. Геттара цу ахӀлу бидӀа болчарна юкъера эггара хьалха вай мехка ваххабист хинна дӀаэтта, цар воккхагӀвар вах, Даьла мара шафаӀат де йиш йолаш вац цар. Из фу яхар да, Дала санна да шафаӀат? Ай, пайхамарий шафаӀат хилара ижмаӀ ма дий. Пайхамарий шафаӀат отрицать даь волаш вола саг кафир ма вий кхы меттел, мубтадиӀ хилара даьнначул тӀехьагӀа. Хьажал, царга ла ма дохалаш. Из бусалба дина хӀамаш къайлакхухьаш, политика тӀехьа ухаш бола нах ба шоана. АллахӀа тавфикъ лолда. ИншааллахӀ, ер къамаьлаш белгалдергда вай. Шоаш яхаш долаш дола хӀама боккъонца Къуръан чухь, суннатагахь из доагӀе, яхь яле цар из доказать де, оаха хьатӀабехаргба уж, иншааллахӀ, мехка бӀаргагуш прямой эфир йолаш, оаха уж барайтаза хӀама бийха бий, цига дувцаргда вай из, иншааллахӀ субхьанахӀу ва таӀала. АллахӀа тавфикъ лолда. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум.